Helo, fi Arwel Gildas sydd yma, neu i rhai ohonych chi, Mr Owen sy'n dysgu yn ysgol Gymraeg Pontardawe, a dwi'n barod i ateb cwestiynau gan seren a sbarc heddi, felly i ffwrdd â ni. Fy uchelgais i yn yr ysgol, dwy freuddwyd, dau uchelgais. Un oedd bod yn ffarmwr, gan fy mod i yn mynd i'r ysgol mewn ardal gwledig yn y wlad, neu gofodwr, astronaut, oherwydd mod i'n meddwl bod yn swnio fel gyrfa gyffroes, felly ffarmwr neu gofodwr. Erbyn hyn, dwi'n athro, yn ddirprwy brif athro yn ysgol Gymraeg Pontardawe, ond rydw i hefyd yn gerddor, yn chwarae gitar, yn ysgrifennu caneuon ac yn perfformio mewn gigs a cyngherddau ar draws Cymru ym mhob man. Felly, yn brysur iawn, yn mwynhau y ddau beth, dysgu a bod yn gerddor. Mae siarad Cymraeg wedi fy helpu trwy fy mywyd, cael swydd fel athro mewn ysgol Gymraeg, ond hefyd gyda'r gerddoriaeth perfformio, canu mewn gigs, siarad ar y soffa heno ar S4C, siarad gyda cyflwynwyr Radio Cymru a rhaglenni S4C wedi cael lot o waith gyda teledu a radio a gigs a eisteddfod a pob math o wyliau dros y flwyddyn. Uchafbwynt fy ngyrfa i fel cerddor, dwi'n meddwl fydde perfformio gyda pobl fel Ed Sheeran, Mark Ronson a cael y cerddor Gary Barlow i recordio un o'r caneuon nes i ysgrifennu. Felly, cael gweithio a perfformio gyda pobl enwog. Felly, ddim bod fi wedi siarad llawer efo'r pobl enwog unwaith. Fy hoff gân dwi wedi ysgrifennu, dwi'n meddwl, ydy cân o'r enw Clychau'r Ceirw. Cân Nadolig sydd yn sôn am bore dydd Nadolig a Siôn Corn wedi bod yn gadael anrhegion. Fy hoff atgof i wrth berfformio ydy wneud taith gyda Jules Holland yn Lloegr a canu caneuon Cymraeg o flaen torf o falle 5,000 o bobl pob penwythnos a siarad gyda'r dorf ar y diwedd a siarad gyda'r fans ar y diwedd a trafod y caneuon Cymraeg gyda pobl oedd ddim yn gwybod bod yr iaith yn bodoli gyda, so hwnna'n greit. Fy her i chi ydy dysgu un gân Cymraeg newydd yn yr ysgol, neu falle ar YouTube neu Spotify, a gwrando i ddechrau a trio dysgu un cân Gymraeg newydd.